Yeah, assalamu alaikum. Honorable Madi Cissé Forum, ŋa ali kontoŋ baake, baake. Ŋa honorable je le, a be too la, a be miitiŋo la, a be kampaaɲo la, compound to compound. Yeah, a be yaayi la koridaa to koridaa, a be kampeeɲo la. Allahu akbar. Kumakaŋolu beteyaata, i saahata. Hani i kumoo moyi, hani i maŋ ke Mandinkoo ti, i ka a loŋ ne ko moo le ka kuma teŋ miŋ mu londitiyo ti. Anduŋ moo le be diyaamu kaŋ miŋ ye a loŋ hakkilimaa loŋ. Moo le be diyaamu kaŋ miŋ ye a loŋ a competenta le. Wallahi, forodiŋ felenti. Gambiyanolu, n suulata ɲiŋ moo siifaalu le la minnu ye a loŋ ko they are well educated ka i dundi n na palimenoo kono. Please, ŋa ali daani Gambiyanolu, ali kana soŋ ɲiŋ moo kende siifaalu ɲiŋ le kana ali ma. Gambiyanolu, ŋa ali daani Ala ke, Ala niŋ kiilaa ye. Hani i maŋ ke moo ye i kuŋ koloo. Niŋ ɲiŋ dunta palimenoo kono, ɲiŋ ka taa bankoo la dookuwolu la. A maŋ taa kuŋ kiliŋ la dookuu la jee, a maŋ tara la right fight kaŋ kiliŋ jee. A be bankoo la right le fight kaŋ, nte niŋ ite niŋ wo doo, aniŋ wo doo bee la right. Ɲiŋ maadiŋolu ka taa wo le fight. Ɲiŋ moo siifaalu, n suulata ɲiŋ le la. Ali kana juubee, hani ite te UDP, wo mu presidentyaa karte fawolu ti, no problem. But this one is, ɲiŋ mu depiteyaa le ti. Depite wolu ka taa dookuwolu la ka bankoo luwaa kendoo dadaa miŋ te banku diŋolu toora la. And then ka taa duŋ depite buŋo la faŋ kono ka moolu la kodoo, n na naafuloo, n na ko, ka a defend a kana kasaara. Make sure naafuloo be duŋ na daa wo daa, a ye a kesendi, a ye ke kuu kendoo ti, a ye ke kuu ti miŋ si banku diŋolu nafaa. Ɲinnu ka taa wo le la. So, wo ye moo siifaa ɲaadii le ɲininkaa, moo miŋ ye a loŋ ko they are very well educated. Ali ɲanta wo siifaalu le tomboŋ na. Bari moo minnu ye a loŋ ko rubber stampolu, ntelu siifaalu, minnu be hani i bulu baa niŋ maraa bo ɲoo to, hani i ye fenkoo safee naŋ, i te a safee noo la. Hani safeeri kendoo i buka a ke noo, ka ite wo faŋ safee. I mee sii dulaa, yeesa, yeesa koolaa, i te a ke la, wo moo siifaalu, Barrow taata i ɲoŋ moo si. I ko, kuutoo ka i fali a la dulaa bankoolu la. Haa, bonotoo ka lafi a fulaŋolu la de. A ɲoŋ karambaloolu, a be lafiriŋ ka wolu dammaŋ ne fandi moolu le palimenoo kono. Ate niŋ minnu kaaɲanta karambaliyaa la. A lafita wolu le ke la moolu ye palimenoo kono. Niŋ a ye feŋ feŋ fo wolu ye, wolu te a soosoo la. Because ŋa a je le moo kiliŋ kiliŋ miŋ ye a loŋ ko a ye saŋ minnu ye i la foroyaa waafi. Moolu ye i gaɲandi, i ye i ɲoŋ nasiiraŋ la i taata a waafi Barrow ma. Barrow la agenda dammaa i ka wo le support. I ye a kendi i ye moolu la bili kendoo tiɲaa, moolu la fenkoo tiɲaa. Constitution kutamaa miŋ i ye a dadaa, wo ye banku diŋolu firindi le, banku diŋolu bee la ɲantoo be a kono le. I ye a fayi ɲaamoo kono. Bayiri a niŋ Barrow la niidiyaa maŋ taa, i maŋ soŋ, i balanta. Wo depite dinkuruŋ siifaalu, ali kana kartoo dii i la. Ali i bayi, i ye bo ali la depite buŋ kono. Ali kana soŋ i ye duŋ jee koteŋ. Barrow felenti, Barrow ye a tilifondi juluburuu la? Gambia diŋ joli le foota dookuwo la wo juluburuu compagnie miŋ be looriŋ Gambia kono? Sanji joli ɲiŋ juluburuu be looriŋ Gambia kono? Moo joli le be dookuwo la wo compagnie to, minnu ye a loŋ ko i be baluu kaŋ jee, i be i la family balundi kaŋ, i be i baadiŋolu, i teeriolu, kafuɲoolu bee ka munafaŋ soto wo kono? Moo joli le foota dookuwo la wo to? Moo joli le la baluwo kontuta wo to? Wolu moo wo moo, wolu la dimbaalu, moo joli le mu wo ti, wo konti? Barrow ye wo buusi ali la. A ye a bondi ali bulu, a taata a dii Senegal la. Ali ɲaa be a la. A keta ali siŋo kaŋ, ali ɲaa be feeteriŋ. Ali ko wo be bankoo dookuu kaŋ ne, i niŋ Ala teema. Moo miŋ ye ite bali i la ɲantoolu la, ka banku diŋolu bali dookuwo la, ka compagnie cika ka taa a dii Senegal la. Kaatu wo le mu. Wo loŋ ko, ate ye bondi jee le. Wo tara Senegaloolu wolu be siloo wara wara kaŋ wo ye. Wolu ye sii dulaa niŋ dulaa bee dadaa wo ye, i ka a ye ko naana. Aniŋ wolu la d'accord loo, joŋ ye a loŋ ne fo aniŋ wolu d'accordta wo la. N be i bayi la ŋa i nataali yaa. Barrow maŋ ke Gambian ti de. Barrow maŋ lafi ɲiŋ bankoo la ɲaato taa la de. Moolu be wo kumboo la, moolu be wo wuuroo la. Gambia pooroo fanaŋ felenti a be soroŋ kaŋ, wo be soroŋ kaŋ. Saayiŋ moolu la feŋolu bee ka taa Senegal. Fula, n ko a je le, kuwo ka foloo kiliŋ kiliŋ ne. Ali be siiriŋ, ɲiŋ be Gambia la programoo bee cika kaŋ, a be a transfer kaŋ Senegal. Gambianoolu be siiriŋ, i ɲaa be a la. Gambia, muŋ ne keta? Ali faŋolu ɲaa la, ali ɲaa be a la. Selfish interest, moo kiliŋ kiliŋolu minnu be a nooma, wolu bee la jifoo le. Moolu bee ɲaa be a la, bari komiŋ ko ka kafuɲoo ma ka tooɲaa fayiti ye baŋ wuleŋ. Ko niŋ ŋa tooɲaa sabatindi n be moo le support kaŋ. Wo nafaa bee bi taa kaari ɲoolu le. Wo konnanteyaa kaŋ moolu ye baŋ ka tooɲaa faasaa. Ɲiŋ si ke noo tooɲaa ti? Gambianoolu, ali be siiriŋ. Pooroo felenti a taata. Gambia la baa felenti a ye a bee dii luntaŋolu. N na keɲe bii dulaa fanaŋ filente, a ye a bee cika, a ye a dii moo kiliŋo la. Wo le be munafaŋ kaŋ na, Gambia be wara ɲaameŋ to, ka a bee cika ka a dii moo kiliŋo la. Senegaloolu fele, wolu ye ɲanto faŋo miŋ soto Gambia bankoo kaŋ, ite faŋo miŋ wuluuta jee, i maŋ a ɲanto soto. N na security bundaa faŋ kiliŋo, dulaa kummaa bee be marariŋ Senegaloolu le bulu. Senegaloolu la checkpointoo be Gambia karoo bee la tuu. Niŋ i bota wo to, pooroo filente a taata. Niŋ a meeta hani airportoo, Senegaloolu le bi naa mara la. Ali si je. Because n ko a ye a je le, saayiŋ faŋ doolu ka a fo i be fulayoo taa la Senegal ye taa, jii Senegal ye taa. Because a ye ɲiŋ luwaa kuntaŋ minnu ye loŋ moolu la airportoo. I bi taa dalasoo 1000, i be jii la 1000. Dollar, 20 dollar. Euro 20. Haa? Miŋ te wo ti, miŋ te wo ti. I si i joorindi kodoo la fo i keɲaa wo kono, in your born country. I te a loŋ na wo kodoo ka taa daameŋ. Just ka Gambia diŋolu ŋayibe. Gambia diŋolu si toora ɲaameŋ. Ali ɲaa bo wo la, ali la pooroo fanaŋ filente a taata Senegal. Saayiŋ atelu be muŋ ne soto la? Haa? No, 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 no. Yiri tendaa bamba tendaa jee wo to biri taa a felente. Feŋ buka soto wo to saayiŋ. Moolu miŋ la kantiŋolu be looriŋ jee ka baluu jee, wolu la wo bee, wolu ye wolu bee paaki le taata. Silaŋ wolu maŋ fiiri dulaa soto, i maŋ baluu dulaa doo soto. Ka dulaa sereŋ Gambiyanolu ma, ali ɲaa be a la doroŋ, ka ali la baluwo detendi. Ka ali la jaata kendeyaa tiɲaa ali bulu. Ka ali la londoo karaŋ bundaa, education, ko fanaŋ soroŋ. Ali kana karaŋ. Ali la jaata kendeyaa ali kana a soto. Niŋ ate saasaata, a ye duŋ pileenoo la, a ye taa jaara outside. Hani a la family, a la moo wo moo, a la moo, i bee ye taa outside. I ye atelu fili jee. Haa? Mauritanie ye meŋ ke Gambia, ali be wuli la ali ye wo le ke. Niŋ president ko a bi taa jaara la bankoo kaŋ, outside, ali ye baŋ wo le, ali ye a fo a ye taa lopitaanoo to, i ye taa jaara Gambia lopitaanoo jaŋ, m bee be n jaara la wo le to. A la musoo aniŋ a la family bee, moo wo moo be jaara la, i bee taa lopitaanoo to, m bee taa lopitaani kiliŋo to. My friend, ali kana soŋ moo ye tuluŋ ali la, bantabaa be laariŋ, boy. Niŋ miŋ be tuluŋ na, taa bantabaa to i ye tuluŋ jee. Kana tuluŋ moolu la. Ite be siiriŋ wo bankoo kunto, ite maŋ naa feŋ feŋ ne dookuu wo to. Niŋ a maŋ ke kuuraŋ ti. Kaatu niŋ miŋ kuuraŋ te, wo buka kendeyaa. Boori te lopitaanoo to. Tafas, education o wo le fo taa bee ti. Karaŋ te Gambia la fonkoolu. Schoololu to. Karaŋ ti jee, lopitaanoo to, nurse ti jee, boori ti jee. You know, miŋ toto kotoke. A bee tu, security, ale, nada. Nothing. Konkoo be ali faa la. Ali ɲaa be wo la. Atelu la bankoo kaŋ, feŋ buka sooneeyaa fo a ka koleyaa. Ali ɲaa be a la everyday. Bii, ite faŋo taata kunuŋ i ye a saŋ miŋ na, bii muruta i ye a tara i ye doo lafaa a kaŋ miŋ siyaata wo ti. I faŋo ɲaa be a la, ɲiŋ maŋ ke kene baa to. Ali ye a fo ɲaatonkoo ye, ali ye miŋ tambindi ali ɲaato, puru a ye ali mara, a ye kuwolu sooneeyandi ali ye. Luwaa kendoo niŋ kaŋ kendoo, a ka a taa ke noo la. Ali ɲaa be wo la. Moo miŋ ka a taa noo la, ali a bondi jee, ali ye moo doo ki jee. A faŋo ye loota ko i te a ke noo la, i te a talaa noo la. Bagaasolu la daa seeroo ka a te a ke noo la, aduŋ atelu le ye a londi ali ɲaa. Ali te a bondi la jee, ali ye moo ki jee miŋ be a ke noo la. Haa? Wo ye a siiɲoo saba to. Haa? Niŋ ali maŋ a bondi jee, mantooroo miŋ naata ali soto jee, atelu faŋolu le wo ka ali fayi. Barrow la député kiliŋ ali kana kartoo dii a la. A la ɲiŋ rubber stamp députéolu, ɲiŋ bu karambali kunfiŋolu. Karambali kunfiŋolu miŋ a ye i tombo. Niŋ ali ye kartoo dii ɲinnu la, butoo Gambia banta le. A la lafudoo pa cika, tafuta. Moo si taa noo Dawda ye taa wo to. Kaatu i te baluu noo la Gambia kotek. I be baluu noo la ɲaadii le? Haa? Maani bootoo bi taa ka 3000. Ite si wo dépense noo? Dépense o maŋ naa. Haa? Hani i te wo ke noo, ite la dindiŋolu wolu be karaŋ na. Moro. Barrow be atelu faa la, Barrow be ali faa la promise baa kenseŋo la. Barrow maŋ tara dookuu la ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 5. Barrow ye muŋ ne dookuu ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a maŋ ke koleyaa aniŋ konkoo, aniŋ kuuraŋ, aniŋ bataa jawoo, aniŋ dookuntaŋyaa, aniŋ jaakaloo. Luŋ wo luŋ moolu be jaakaliriŋ, moolu be dewundiŋ, i be baluu la ɲaameŋ. Barrow maŋ feŋ tutu ɲiŋ bankoo kaŋ fo fukaareyaa. Moo bee ɲaa be a la, duniyaa bee ɲaa be a la, Gambiyanoolu faŋolu ɲaa be a la. Noo kana a fo ko ate naata dookuwo la. A ye miŋ toto le dookuu? Ali a fo a ye muŋ toto le dookuu? Ka ali jihadi ka konkoo ɲori ali kaŋ, wo loŋ dookuwo ti? Haa? Barrow ye miŋ dookuu nte moo wo le loŋ. Fo a be ali faa kaŋ promise baa miŋ na de. A be promisoo ke la, ko muŋ feŋ meeting wo meeting, ate tu moolu Garawal le la. Garawal le président. Garawal le loŋ Sandifo, Talila, you know, aniŋ ka promise baalu ke minnu ye a loŋ a te ke la. A ye promise joli le ke a maŋ meŋ ke, ali ŋa a konti. Niŋ i si a baŋ noo konti la, ali a konti. Bayiri a la promisoolu be laariŋ ne, moo be ɲaa be a la, a videolu niŋ a audiolu te baŋ na, i be janjanni, ali bee ye i lamoyi le. Moro, ali fanaalu, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ɲiŋ be Kenebaalu to, ɲoo nene ti ka tambita ɲiŋ na le. Ɲiŋ te silaŋ, niŋ Barrow la depiteolu ali ye wolu gaɲandi, woto, ali ye a loŋ ko silaŋ ali faŋolu lom de. Barrow maŋ ali nene, because Barrow ye promisoolu minnu ke, a ye jolu le ke atelu ye? Senelaalu minnu be yaayi la daa la jaŋ, a ye muŋ ne ke Senelaalu? A maŋ atelu la fertilizer jambandoo buusi ali la, i taata a waafi Senegal. Mais i taata a waafi Mali. A ko i be a kisikisi la, i ye a kisikisi, i loota naŋ. I ye muŋ ne fo ali ye? Muŋ ne bota jee? Tous. Tous. A kana loo atelu daa la. Ali la tiyoolu be candiŋ ali bulu, a maŋ saŋ. Doolu la tiyoolu be notoo to, i maŋ i la kodoo soto. I taata kodi fuuriŋo dii doolu la. Ali be wo bataa bee kono, a niŋ a diŋo niŋ a jaakaaloo. Wo kana yaayi atelu daa la koteŋ, ka promise doo le dii ali la. Promisoo miŋ diita kunuŋ wo le, ali maŋ a ɲininkaa wo la. Sanji 5 ite be siiriŋ moolu kunna bankoo kaŋ, i maŋ dulaa dookuu noo. Hani Dakaaru, wo le warata Gambia ti. Gambia dookuwo, wo maŋ feŋ sii. Hani bankoo doolu la kapitaloo, wo le warata Gambia, Gambia muumeo bee ti tuu. Niŋ i naata populationoo la karoo la, Senegal moo, Dakar le moo siyaata Gambia bee ti tuu. Assalamu alaikum. Umar Kamara, Forum 2, ŋa ali kontoŋ baake. N ko, baadiŋolu, ali kartoo ci ka ali ye a dii UDP depiteolu la, i ye duŋ ali la depite buŋ kono. Gambianoolu suulata moolu le la minnu ye a loŋ ko they are very well educated. I suulata wolu la, aduŋ depite buŋ fanaŋ suulata wo moo siifaalu la. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ i bulu baa niŋ maraa bo ɲoo to, ɲiŋ rubber stamp depiteolu, Barrow taata i kuruŋ bembeŋ wolu la. Mandinkoolu ko, bonotoo ka lafaa fulaŋolu la de. Haa, bonotoo, a ka lafaa fulaŋolu la ɲoŋ. Aniŋ bembe kaaɲandiŋ kasaaroo la. A ka taa wo ye ɲuŋ na wolu la. Barrow ye a loŋ ko ate maŋ karaŋ. A maŋ a bulu baa niŋ a maraa bo ɲoo to. Karannaalu be keeriŋ waatoo miŋ na, ate be boyi boyi a la sarakuleelu bulu. I ye a je le moolu be karaŋ kaŋ wo waatoo, a hakkili maŋ naa diyaa fanaŋ, a ye i baŋ karaŋ la. Silaŋ Barrow lafita ɲoŋ karanbaloolu le la, ka wolu fandi moolu ye bankoo kaŋ. Est-ce que ali niŋ Ala teema, ali niŋ Ala teema loŋ de, karanbali be bankoo dookuu la le, a ye taa ɲaato. A te ke noo la. A te ke noo la de. Président, ɲaatonkoo miŋ lafita bankoo la dookuwo la. Ite niŋ Ala teema, miŋ lafita ka bankoo dookuu, wo be karanbaloolu le kuruŋ bembe la ka i kafu ɲoo ma, ka a fo i ye ali naa naŋ ŋa bankoo dookuu. Wo la ali naa naŋ ŋa bankoo kasaara. Bari nte maŋ a loŋ, ite maŋ a loŋ, doo fanaŋ maŋ a loŋ. Silaŋ niŋ nte le be ɲaato, karannaalu ɲaato, wo dookuu le be ke la wo to. Dookuu ti jee. Ɲaato taa le be tara jee, a te tara jee. Bari miŋ ɲanta ke la ɲaato taa ti, nte maŋ a loŋ. A ye nte miŋ taa, ate faŋo miŋ be ɲaato, ate maŋ a loŋ. Ntelu minnu be baa nooma maŋ a loŋ. Silaŋ wo be dookuu noo la, a te ke noo la. Baadiŋ Gambianoolu, ali kana kartoo dii Barrow la ɲiŋ rubber stamp depiteolu kiliŋ na. Barrow lafita ali la bankoo kasaara la. Wo le ye a bula, a maŋ lafi karannaa la. A maŋ lafi karannaa la, a maŋ lafi tooɲaa folaa la, Barrow maŋ lafi moo tilindiŋo la ɲiŋ mansakundaa kono. Biriŋ saayiŋ, niŋ ali fanalu ye wo loŋ, aduŋ ali ɲaa be a la le. Barrow ka moo wo moo bayi, a ye moo wo moo reject, a maŋ lafi a niŋ moo wo moo ye dookuwo la. Wolu bee, they are very well educated, they are competent. Aduŋ i ye i loo dulaa faa, a jusoo fanaŋ be i la ka bankoo samba. Barrow niŋ wolu le ka kuyaa, a maŋ lafi a niŋ wolu ye dookuwo ke. Barrow lafita a ɲoŋ la, a ɲoŋ karanbaloo, a ɲoŋ kunfiŋo, miŋ maŋ a bulu baa niŋ a maraa loŋ. A bi taa daameŋ a maŋ jee fanaŋ loŋ. Moolu le ka a buloo muta ka kuwolu yitandi a la. A wo ɲoŋ siifaa la, a be lafiriŋ wolu le la. Ali kana karte dii i la.